Ялти ӗҫ тупӑшлӑ та кӑсӑклӑ пулмалла. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче ӗҫлӗ ҫулҫӳревре пулнӑ май вырӑнти ертӳлӗх умне ҫакнашкал тӗллев лартрӗ. Ҫӗрпӳсем ӑна пурнӑҫлама хатӗр. Метикасси ялӗнче 400 пуҫ йӑтмалли ӗне ферми уҫрӗҫ. Пӗрлешӳре мӑйракаллӑ выльӑх хисепӗ 450 пуҫ. Вӗсенчен 150-шӗ сӑваканнисен шутне кӗрет. Ҫӗнӗ фермӑна пӗрремӗш хут пӑруламаллисене куҫарасшӑн тата ӑратлӑ выльӑх туянасшӑн. Коровник тӑватӑ пая пайланать. Кашни пайра ҫӗршер ӗне тӑрать. Вот малтан пӗр группа хӑваласа кӗртетпӗр сӑвӑнакан вырӑна. Сӑвӑнаҫҫӗ, тухаҫҫӗ. Каялла кӗртетпӗр, тепӗр группа уҫса тепӗр группине кӗртсе яратпӑр. Фермӑра ӗне сумалли вырӑна та тунӑ. 400 ӗнене 4 сехетре туса пӗтеретпӗр, шантарать предприяти ертӳҫи. Фермӑна ҫӗклеме 200 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Аса илтеретпӗр, 400 е ытларах пуҫ ӗне тӑракан ферма тусан патшалӑх тӑкаксен 40 процентне саплаштарать. Ӑна валли кирлӗ хутсем кӑна хатӗрлемелле. Фермӑна тусан ӗнтӗ вӗсем докуменчӗсене, проектне, экспертизине килсе параҫҫӗ те хӑйсен тӑкак кӳнӗ хучӗсене пурне те йӗркелесе вара ял хуҫалӑх министерствире, Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствире конкурсра участвовать тӑваҫҫӗ вара ҫак 40 процентне тавӑрса пама май пулать. Пока кам заявка панӑ, вӗсем пурте хӑйсен вӑхӑтран хӑйсен субсидине илсе пыраҫҫӗ. Вӗсем 3 ҫул хушшинче илме пултараҫҫӗ ҫак укҫана. Республикӑра ҫулсерен 5000 пуҫ мӑйракаллӑ выльӑх тӑмалӑх фермӑсем хута яма тӗллев лартнӑ. Ку енпе Шупашкар, Елчӗк, Патӑрьел, Ҫӗрпӳ районӗсем хастар ӗҫлеҫҫӗ. Палӑртнине пурнӑҫлама ҫулталӑкра темиҫе ферма ҫӗклемелле. Ҫакӑн пархатарӗ пур та ӗнтӗ. Иртнӗ ҫулта Чӑваш Енре 437 пин тонна яхӑн сӗт туса илнӗ. Ку вӑл 2019 ҫулпа танлаштарсан 3,3 процент ытларах. Республика Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен йышӗнче иккӗмӗш вырӑнта. Ӗнерен илнӗ сӗте хамӑр патӗнче тирпейлесе тӗрлӗ продукци туса ытти регионсене тата чикӗ леш енне сутасси. Енчен те эпир ӗҫе ҫавӑн пек йӗркелесе пырсассӑн, паллах, пирӗн тупӑшлӑх нумайрах пулать, ку халӑх ӗҫ укҫи те нумайрах пулать, хыснара та укҫа нумайрах пулать. Ҫак япаласем пурте пурнӑҫа кӗрсе пырсассӑн, паллах, пирӗн хамӑр пурнӑҫа пачах та урӑхра йӗркелеме, паянхи стандартсемпе йӗркелеме майсем тата нумайтарах пулаҫ. Вот пирӗн тӗп тӗллев ҫавӑн пек ӗнтӗ. Лартнӑ тӗллевсене ӗҫе кӗртсен пурнӑҫ шайӗ ҫӳллӗрех пулӗ. Ял сӑн-сӑпачӗ те улшӑнӗ, палӑртрӗ республика ертӳҫи ҫӗнӗ фермӑпа паллашнӑ май. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Вадим Владимиров.